più veloce in testa in testa giornata giovani giochi giovani giochi ho rispetto in bagno è bellissimo che cazzole aspetta aspetta fai io no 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 dai tu sbagliate mi faccio un fulo così che scherzi beh se lo posso lo posso oddio sta credo ok vada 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 scontro epico vada tu non puoi passare me chesco melopole chesco ma nu ci s man aiuto aiuto basta guarda come il zumpetta bene dov'era l'effetto speciale buongiorno buongiorno ben ben un salutone ciao a tutti vi voglio bene viva le teste confiola di merda è diventato comune più noi meno tette non lo so oddio la macchia ti marchio come un maiale ascolta macchia visto che il vostro amore partiamo anche all'offensiva ora di si amore si guarda io lo amo di tene qui qua bello no dai questo non ce lo metti no no questo è più bello no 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 no